Köysüz çöller, qulan çöller, Ne qadar keñ bağrıñız! Bugün ise menim bağrımda Siziñ acı ağrıñız. Bu acayip satırlarnı ulu yazıcımız Şakir Selim Qırımnıñ bol bereketli ve uçsuz-bucaqsız çöllerine bağışladı. Bugün ise Tarih izleri programması tamam mına böyle keñ ve bereketli çölünde yerleşken Acay, yani Marino köyündedir. Marino, yani eski Acay köyü Canköy rayonında yerleşip, Lobanova, yani Cadra köy şurası terkibine kirmekte. Şu köy tamam bir mücizeli, keñ darğalğan Qırımnıñ çölünde yerleşe. Şimdilik köyde qararnen 700 insan yaşamaqta. Köyde başlanğıç mektepnen bala bağçası, kitaphane, klub, FAP ve poçta bölügi bar. Bu köyni ise begenmeyim, bu köyge kelgenmen, şu köyde yaşadıq. Mına mal asradıq. Teplitsalar qurdıq. Şoman yaşap keldik. Kolhoz eki biñinci yılda darqalıp ketti. Ana şu ogorod, teplitsa, mal, şoman ali bugüngece yaşap keleyatırmız. Şu qıyınçılıqlarnı körip. Tarihiy vesiqalarda evelleri şu yerlerde bir eski qırımtatar Acay köyçügi yerleşkeni qayd etile. Lâkin ne içündir şimdi Acay Kat dep Marino köyüne yaqın Ordinonosnoye köyü adlandırıla. Faqat bazı tarihçılarınıñ noqtaiy nazarına köre, Acay köyü tamam şimdiki Marino köyü yerleşken yerde tura edi. Afsus ki, köyniñ böyle meraqlı Acay adı nasıl mana taşığanı belli degil. Şu köy eski qırımtatar Acay köyü yerinde yerleşmekte, lâkin deyerliknen 200 yıl şu köy Marina adını taşımaqta. Ne içün desek, çünki evelleri mında Mirnıy soyadlı bir bay kişi yaşay edi, şunıñ içün öz ciyeni Maryana içün şu köyge mına böyle acayip ad berdi. Şu rivayetke köre, şu köy asılında 1837 senesi teşkil olunğan eken. Tarihta saqlanıp qalğan vesiqalarğa köre ise, Marino Or Qapı uyezdiniñ Bogemskaya, yani Cedra volostine baqqanı da qayd olundı. O vaqıtları köyde dört azbarda tek 88 insan yaşağan eken, yıl-yıldan ise köy sakinleriniñ sayısı ep artıp başladı. Şimdilik köyde de qırımtatarlarnıñ sayısı da büyük. Marinada em büyük nesilimiz, em de yaşlar çoq eken. Yerli sakinleriniñ aytqanına köre, ekseriyetle köydeki yaşlar başqa şeerlerge barıp, anda tasil alıp, kene de öz tuvğan köylerine, öz tuvğan halqına, köydeşlerine hızmet etmek içün qaytıp keleler. Köyde oca ve ekim zenaatlarınıñ saipleri da çoqtır. Bizim bugünki programmamıznıñ qaramanı Sıdıq Hasanov ise Acay köyüniñ büyük nesiliniñ vekili kibi sayılmaqta. Sıdıq qarbaba 1941 senesi Qarasuvbazar rayonınıñ Aşağı Tayğan köyünde dünyağa keldi. Bütün ömür öz halqına ve öz Vatanına hızmet etti. Ebette, 1944 senesi keçirilgen cinaiy sürgünlik Sıdıq qarbabanıñ qorantasınıñ peşine yetip keldi. Sıdıq Hasanov o vaqıt küçük bala olsa da, ep bir onıñ ömürinde iz qaldırğan şu vahşiylikni bugün de bugün hatırlamaqta. 44-nci yılda bizim alayımıznı ana-babamıznıñ birlikte, biz ana-babadan dört kişi edik, babam tolada işte bolğan, ne, trudazmyada bolğan. Ondan soñ üyde balaban aqay kişiler bolmağan, apaylar, balalar bolğan. Şaytip bizni cümle tuvğan-uruvğan cemaatnen birlikte mal yüklegen vagonlarğa yüklep, 18 kün yollarda çekişip, sıcaqta, suvuqta, yolda qaç kişiler öldi, endi men yaş bolğanıma o qadarı pek aqılımda yoq. Böyleliknen, Sıdıq qartbabanıñ qorantası köydeşlerinen beraber Özbekistanğa, Qaşqadarya vilâyetiniñ Kitap stantsiyasına ketirilgen edi. Soñra ise şu episi insanlarnı kolhozlarğa darqattılar. Bizim şu Köybişev kolhozı degen, Çuqun degen köyge alıp barıp taşladılar. Bayağı qoranta bar edik, bir yedi-sekiz qoranta bar edik başta barğan vaqıtlarda. Soñ yavaş-yavaş alay er bir yaqqa köçip kettiler. Başqa yaqlarğa köçip kettiler. Biz şu yerde soñunaçıq 71 yılğaça şu köyde yaşadım. Şu yat kolhozda da Sıdıq qartbabanıñ eñ yaqın insanları, anası ve babası keçindi. Ebet, o yerde bizim milletten köp kişi cıyılğan, özbekler ve tatarlar cıyılğan mezarlıqnı Musafir mezarlıq dey edi. Onı olar özlerinden keçingen kişilerni kömmey ediler. Tek şu başqa yerden köçip kelgen kişiler, başqa yerden kelgen kişilerni şu mezarlıqqa köme ediler. 1948 senesi Sıdıq Hasanov mektepke kire. Bütün vaqıt, yağmur, suvuq, sıcaq olsa olsun, bizim millet balaları oquvğa qatnay ediler. On sınıf bitirip, Sıdıq Hasanov şoförlıqqa oqumağa kire, em de qurucı olıp çalışa edi. Ana şaytip o kişige bardım, eki kişi özbek balamnen ekevimiz. Rais baba mına biz şoförlıqnı bitirdik. Bizge bir evge maşina bolsa, şu kolhozda maşina berseñiz, dep. Soñ reis soradı, Sen Asan aqaynıñ oğlusañmı? Ha, dedim. Soñ maña ayttı, Sağa oğlum maşina beremen, dedi. Bu, bu özbekke ayttı, Sağa yoq, dedi, maşina yoq, dedi. Ebette, Sıdıq efendige kolhozda çalışmaq içün maşinanı bos-böten bermediler, olarnıñ qorantasını şu kolhozda pek ürmet etip saya ediler. Sıdıq qartbabanıñ ağası da şu yerde pek fedakâr çalışıp, ordennen birge büyük ürmet qazandı. Qırımğa ise Hasanovlar qorantası bütün halqımız ile doqsanıncı yılları avdet oldılar. Mında da kelip çoq zorluqlarnen qarşılaştılar. Ne içün tamam şu köyge keldiñiz sualge Sıdıq qartbaba Acay köyü Özbekistandaki köylerge oşağanını ayttı. Marina köyüniñ yanında Şimaliy Qırım kanalı aqqanı içün bu yerler pek bereketli olıp, çoqusı köy sakinleriniñ aytqanlarına köre, olarnıñ Özbekistanda yaşağan yerlerine oşap kete edi. Mında da halqımız esasen ayvan asravcılıqnen ve bostancılıqnen oğraşa edi, bugün de bugün vaziyet aynıdır. Kelgen yıllarımız pek qıynaldıq. Oh, oh, ötmekke yarım keçede barıp oturıp tura edik. Esap-kitapman berdiler ötmek. Endi bizki aşamadıq, kebek aşağan kişiler de boldı dey. Mana şu 96, 97 yıllarda pek qıyın boldı. İnflâtsiya degen şeyler boldı. Ana şay etip, men kolhozğa birinci yıllar stroybrigadada çalıştım. Soñ firmağa, firmada çalıştım. Ana şay etip, o yaq, bu yaq etip, ne bolsa da pensiyağaça dayanıp, şunday Allağa şükür, mana şu künlerge men yaşaymız işte. Şimdilik ise Hasanovlar qorantasınıñ eppi azaları tamam şu köyde beraberlikte oturmaqtalar. Sıdıq qartbabanıñ refiqası Asibe hanım ise 1947 senesi Özbekistanda doğdı. Asibe hanım da öz yaqın insanlarınıñ sözlerinden sürgünlik aqqında da böyle şeyler eşitken edi. Anam sürgünlik vaqtında keteyatqan vaqtında Qırımdan 44-nci yılda Qartbabam rahmet bolsun cançığına, o aytqan, Balam, ana, tauğa tüşermizmi, qırğa tüşermizmi, kiçkene baltaçıq al, belkim tauaçıqlarğa bir şeyler pişirip balalarğa aşatırıq, dey. Ondan soñ kiçkene üç yaşta, dört yaşta eki dane qızçığı, qalğanları balaban bolğan. Olarnı yuvundırmağa elegen al degen. Olar mınau misten bolğan, medniy balaban tazikni alğan. Значit, bir insan tamırı iygen şu militsiyalardan tüşkendir da. Ana şaytip, şu köyge barğandan soñ. Anam işke kire, o vaqıtte işte kolhoz tarlalarında çalışmaq kerek bolğan. Tigiş maşina alğanlar, ondan da soñ da separator alğanlar, bayağı şey alıp çıqqanlar Qırımdan çıqqan vaqtında. Soñra ise kolhoz reisi olarnıñ qorantasında em tikiş maşina, em de separator bar olğanını bilip, Asibe hanımnıñ anasına pamıqtan yapılğan urbalarnı tiktirgen edi, soñra ise onı fermağa yollap, anda olarnıñ separatorınen qullana ediler. Böyle etip qoranta kün kördi. Bu köyde başta bir-birimizni bilmey edik. Soñ-soñ nima, mal qoqlaşıp, insan soraşıp degen maqal bar. Şuğa oşap bir-birimizge yaqın boldıq. Toplaşuvlarda, şükür Allağa, azmı, köpmi bir-birimizge baramız, kelemiz. Cemaatimden men bek memnünmen. Sayalar, süyeler, bayramlarda, namazlarda kelip keteler. Bizde barışımız, kelişimiz, mına 31-nci yıl bolayata yaşağanımız, bir kere bir-birimizge yamanlap aytqanımız yoq. Bir ananıñ, bir babanıñ balaları kibi yaşaymız şu köyde. Halqımızdan bek memnünim. Qartlarımız bizim milliy asabalığımıznıñ, medeniyetimizniñ, dinimizniñ, urf-adetlerimizniñ ve eñ esası tilimizniñ saqlayıcıları olğanı şübesizdir. Ebette, bizim tilimiz esasen halq ağız yaratıcılığında saqlanıp qalmaqtadır. Asibe hanım Majitova da yaşlığında bizim edebiy mirasımıznı saqlamağa tırışıp, er vaqıt yañı türkülerni, şiirlerni ezberliy edi. Bizge de, ürmetli teleseyircilerimiz, Asibe hanım halq ağız yaratıcılığındaki Badem terek türküsinden bir parçanı aytıp berdi. Azbarımda badem de terek, Babam da saçtı össün dep. Anayım da meni ne qarğaysın, Yaş ömüriñ solsun dep. Ebette, er bir yerde olğanı kibi, Marina köyünde de cami bar. Başta şu köyge avdet olunğan halqımız biri-biriniñ evlerine barıp, anda öz ibadetlerini yerine ketirdiler. Soñra ise bala bağçası binasını alıp, anda cami yaptılar. Türlü vaqıtlarda, devirlerde camilerimizni nelerge tek aylandırmay ediler. Allahnıñ evleri sklad da, aran da ola edi. Çoqusıları ise asılında yer yüzünden siline ediler. Belki de Marina köyünde de evelleri cami bar edi, lâkin bu tüşünceni tasdıqlağan bir de bir malümat yoq. Ebette, halqımız ana yurtuna avdet olğan soñra, mında öz ibadetlerini yapmaq içün yol qıdıra ediler. Böyle etip, Acay köyüniñ sakinleri de, olarnıñ köylerinde de cami olsun dep çoq tırıştılar. Başta Sovet ükümetinde bunda bala bağçası edi. Soñ tükân açıldı. Tükân yapılğan soñ cami oldı. Ukraina vaqtı bu binanı arendaya ala edik. Soñ Rossiyağa ötken soñ on yılğa bedava berdiler, bezvozmezdnoye vospolzovaniye dep. Köyde imam vazifesini Sıdıq qartbabanıñ oğlu Ferhat oca Hasanov becermekte. Ferhat ocanıñ fikrine köre, diniy tasil almaq, Quran-ı Kerim kitabını oqumaq ögrenmek pek müimdir. Lâkin insan şuna özü ıntılmaq kerektir. Eger, dey, mına, camilerde dersler keçirilecek olsa, dey, Ocalar kelecek. Ocalar bar. Amma endi bu köyden adamlardan soramaq kerek. İstegenler balalarnı netmek kerek. Başta balalardan başlamaq kerekmiz. Endi soñ balalar ana-babasını tartıp, qartbaba-qartanasını tartıp, şu dinimizge ketirecekler, de, inşallah. Cami, köy sakinleri ve pervasız olmağan kişiler yardımınen tamir etilgeni içün mında da iş çoqtır. Şunıñ içün bizim semetdeşlerimiz camini tamir etmek ve güzelleştirmek içün yardımğa muhtaclar. Remont kerek, elbette. Abdesthane yapmaq kerek. Endi yaqında, inşallah, pencereler almıştırılacaqlar. Qapı degen dayın kerek almaştırmağa. İftarhane yapacaq olamız, inşallah. Minaret qurmaq kerek. Camini yaraştırğan minarettir. Tamını etmek kerek. O yaq bu yağın suv kimerde ağıp tura. Yardımğa muhtacmız. Ferhat ocanıñ bizim halqımızğa ve yaşlarımızğa da bir nasiatı bar. Elbette, nasiat bar. Şu endi camimiz tolsun musulmanlarnen, namazlar ötkerilsin, bayramlar degen dayın, iftarlar. Öyle bir nasiat. Büyük nesilimizniñ vekili, evelleri Acay köyüniñ imam vazifesini eda etken kişi Sıdıq Hasanovnıñ da halqımızğa mına böyle tilekleri bar. Mına yaşlar eger şu dinimizni kütemiz dese, alay şarait bar şimdiki vaqıtta. Tek özüni, özü eger özünde bir teran ıntılış, teran qızıqış bolsa, Üyrenemen dese bir şey tügül, üyrenedi. Şunıñ içün em mına endi bundan soñ alay yaşlarğa. Yaşlar, Allağa şükür, şundan yaşlar mına televizordan köremiz, mına camilerge bayramlarda bolsun yaşlar qoşula, keleler, namazlarğa qoşulalar. Şükür, yaşlarımız yaman tügül. Mana şu yıl şu yılday ketseler, yedi yıldan köbeyseler, Şu Qırım endi biz köralmaq, elbette, birden bolmağan alay şia, dayansaq, yaşlar köp şeylerni yaşlarda etemen deseler, eteler. Köy sakinleri, olarnıñ köylerinde cami bar olğanına pervasız kişilerge pek minnetdarlar. Öz teşekkürlerini de köy sakini Ridvan Kemal bildirmek istedi. Küçümiz yetken qadar mına yaptıq, mına bu göz evi işte, yaraştırdıq bir-eki, Allaya şükür. No endi kenardan da yardım kele. Men isterim sağ ol demey o insanlarğa, şin bizge yardım etter, pek yardım etter, para da yiberder. Para da yiberder bizge, men ol insanlarğa sağ ol demey isteyim. Dünya törünce tursın o insanlar, pek sağ olsun ol, sağ olsunlar. Elvira qızıma isteyim sağ ol aytmaya. Elvira qızım pek yahşı yardım etti bizge. Dali da yardım etiy, ardına, ardına qaytmay. Baba, ne qadar kerek olsa, men o qadar sizge yardım eterim, dedi. İşte, men özü balama, özüme işanıp, indi Tüşmeycemiz bu işten endi, şükür, qısmet etse başladıq i inşalla, Alla yardımcı olsun, bitiririh. Ridvan beyniñ anası Sayde apte de aynı şu Marino köyünde yaşamaqta. Köyge Sayde apte öz yedi balasınen avdet olunğan edi. Bugünki künümizge ise Sayde qartanaynıñ 41 torunı da bar. Yaqın vaqıtta da qartanay öz 85 yıllığını qayd etecek. Sayde apte 1936 senesi Sudaq rayonınıñ Voron köyünde dünyağa kele. Andan da 1944 senesi 18 mayıs künü qorantası ile sürgün etile. Saba erte keldiler, on beş daqqa berdiler, ellerine tüfekleri, çıqarıñdan dediler. Oları bileyim. Mama nege tutun sarayı bar edi, bir gece tutun sarayına yatqan edik. Sabahına maşinalar keldi. Qabaqlı böyle maşina, soñ qalqınma içün toldurıylar, çoq maşina kelgen edi. A soñ vagonğa. No, vagonnen de çoq yurduq. Suvuq edi vagonlarnıñ içinde. Hastalar da bar, bala tapqan soyu da bar edi. Er bir türlü soyu bar. Aç, açlıq şeyler poyezddan aş qıdırıylar. Poyezd kete, uje başqa vagonğa qoyaylar öyle tüşken soylarnı. No, ana-babadan ayırılıq da oldı soñ, o vagonlarnıñ içine. Soñ bir yerde daa bir yere ketirdiler, anda eto, peresadka yaptıq anda parohodqa. Ondan soñ tüştik Ural dağına, Pervomskaya oblast, derevnâ Peşçanka, Lesovalka, gorod Krasnovişer. Ebette, halqımız bizim taqdirimizge ne qadar qıyınlıq tüşkenine baqmadan, ğayıp olmadı. Şimdi de bizge özgünligimizni, milliy asabalığımıznı saqlamaq içün tırışmaq kerektir. Milletimiz Bu yer qulan çöl demeyip, bu bol bereketli bir yer dep ayta ediler. Böyle etip de mında öz ayatını yañıdan qurmaq tırışa ediler. Bugün ise qaysı bir Qırım köşesinde olsa olsun, er bir halqımız yaşağan köyümiz, şeerimiz güllep turmaqta, milletimiz ise birlikte, muabbet yaşamaqta. Bugün ise Tarih izleri programması Canköy rayonında yerleşken eski qırımtatar Acay, yani Maryino köyü aqqında tarif etti. Eger de siz öz köyüñiz ya da şeeriñizniñ keçmişi ve zemaneviy ayatı ile paylaşmağa isteseñiz, bizge muracaat ete bilesiñiz.